Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Dillai 6 Mile Nahorjan Patrol Check Post along ihum Brezza agari along pen kuti isi ador raki ahormu kenepdunlong. Pini niphai kre-throksi arni Phaikuni achiklo lakha ingkoi ra isi Borjan Constituency Dillai Police Station angkang Nahorjan Police Patrol Post keparlo Lahorijan four lane atovar krongthom chetok naka checking post along kai ason kiri kakhuruk bom ahut ihum Brezza agari bearing registration number AS12R8088 agari along honthe memesi pakhangdunlo. Bonta Brezza agari abang pasangsedetsi kepaprap pen katjuilo. Lasonsi menmen police atum tame aphi parphlungdunlo lapen kilometer hini anbak Balijan Forest Checking Post adung ansi nepdunlonglo. Labangso kenepdunlong ahut menmen katovar abang katjuilo. Labangso agari along ri tarlipsi morphine sugar drugs homthom kep ra hini 500 grams an do lapen hithi ador kuti isi an doji pusi Dillai raikom asaikhi atum pen pachinipo. Birta ketok bom ahut an ahokpet alam chinidundelang. Labangso along Dillai Police Station OC Jitumoni Saikia lapen arisangho atum pensi nepponlo lapen aron ateng pen methang asai cheklemponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Channel kelangver arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo abangke ladak Dadhora a polling station, Dadhora PS alongsi deklo. Lapu alangli abangke kadokave ta chini, social media kelangver arat atum an abangke chini. Athe alangli abangke social media ahin abangke alangli active pik, alangli ke, alangli men lake Samson Terang. Alangli ke kedamtang ke APHLC along, APHLC along keklem chepadukpik, APHLC asong si alangli dothip lapen alangli APHLC asong japi song japo atum ta pini an kethek keding ke alangli hem nangkahumri ta dolo. Lapen alangli penang an social media anatthu active abangphu lo alangli tame APHLC along penke. Tame alangli kopi kopuson pen lone APHLC along pen che-osi BJP along kachepa-okdun pu penang an social media along pen chethanglo lapen anparta ave Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi arideng pen alangliphan BJP amapla lapen aphutup tame koponlo lasi. Laso alam aputhak penang an social media along lapen anparta tame WhatsApp group ahei along tame alangli photo rikthip lapen anparta tame BJP, APHLC IT cell Jiten Phangcho tame ta alangli penang an lam chepangjarlo lasi alangliphan APHLC pen BJP along kedun ma laso alam thek ladak chiniji aphansi neli adim aklong an nangbrilo pen dunveklo ma. Hala same kachiniji aphan neli non alangliphan arjuponpo. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo kahai. Kardom. Nangliphan karjupon kangtung abangke lalo. Kedamtang nangli ke APHLC alongsi nangli ke penang an lamthe chepaklangdunlo social media pen ajok. Dei, social media along pen ajok lapen anparta tame YouTube channel along pen ahui tame penang an lamthe chepaklangdunlo. Lapen nangli me keklem kedam kachepaduk mai meeting along tame kedun kadokave nelitum thekdunlo. Ante kedamtang arni Karbi Anglong Education EM Richard Tokbi aboha mate ahem an hum nanglitum damsi BJP amapha pen aphutup pachekup kadokave theklonglo. Lasi laso alam aputhak nangli klardak pen chethanji ma Karbi Anglong. Choro parlo labangso alam nangkarju apot. Sita jasemet la-an theklong laplo, social media si rikthiplo, lake kalanglo. Lasi laso angbong pen nangli ta isi nelamthe kelongji aphansi nanghumrilo thangthe. Lasi nang ta inut media kepachethangpik abangphulo. Neli aphrangsi nangliphan lam kethe nangcharjulang. Ning oiri. Te la-an chethang plup pen aphi Neliphan nangtheklong, lapen neliphan nangkachini, koson pensi nangli nangkachinilo. Jongsi nangtum ison nangkachini ba ison alam nangkarjuji athe dosi nanglitum arjulo pulo tangte, neli BJP along pen lapuson lapuson, APHLC lapuson lapuson pu ta nanglitum hi direct ma nangthanlo lapen nangtum theklong ponlo. Lasi non apor neli henopiklo ma mate kemepiklo. Kemepik pu nangtum nangkarjuji aning hang ma mate henothupiklo pu nangtum karjuji aning hanglo. Aphrang neli nanglitum along pen charju ingtunglang. Labangso alam dak amale neliphan ipeklardetnon non nangli inut ahin pen. Nelitum mathadamlo pulote isi lake keheno-o ke lapu kali. Lake keheno angdeng pule kedam kali, nelitum kachinidun ateng pulote lake keheno-o le kedam kali. Ate EM, Education EM Richard Tokbi along kedam pu ke alangli EM, Education EM Richard Tokbi ta inut keheno-o abang pu kali. Inut dokaiti ta kali, thang ta kali. Adi kopine kechokche keklemver abang pu kali. Sitame alangli tame kadokave ta si chini, aning vang tame monit aphan keduk kesung tame kerap bom alangli thek, itum social media along thekponlong. Lapen anpar tame lo kepacharli ni pachingthur ni abar asai angdeng pu tame alangli asai methang asai kachiklem ponsi ke-ong. School hem pen danglok lapen anpar tame lo kacharli ahin pen tame atok anu kadokave tame school hem mesen mesen nangji pu adi kamatha pen ajok methang dak Duarbagori angkang tame thetan thetan school haihui ta vanpilo pen anpar tame kaprek kaprek ason tame akeme asonsi thekponlong, akeme alongsi kedam pulosi itum akeme pusi nangkokponpo. Lasi laso alam aputhak nangli ako chethan-ik tha. Neli kedam ke, neli ke APHLC abang arpum le chejordam kali hadak. Dei. APHLC pen neli BJP nangdunpo pu labangso neli bang arpum le kachejordam kali. Dobon sitame alanglitum nanghanglo, nanghang ateng pen neli damlo. Neli alangli nangkehang ahut, hala neli kamatha bom ahut alangli nangkehang pen chetonche apotsi leroklo. Laso kelerok alam abang ke lahelo, neli ke jasemet abang ke neli ke Hemprek aputhak. Neli hem rit ave, kadokave kacholongle, amuk hanta neli lahai alam ning ta ave. Neli ke cholong cholongle aphi alam. Dobon sita Hemprek pu alam kaningje abang aphan ke neli ke ning aklong, ning kachingsam do. Lasi Sar Amarsing Tisso suhi chikuri lapen Indian Minister suhi chikuri alo alam labangso media along theklong pen masi ahok kalang ta kalang pu mante kachesong ta atum kemang ta arjudingpiklo. Lapen non latum ke Tripuri ingjinlo. State kethom along ta alanglitum si dothiplo apot kevanpo pusi neli kamathalo. Lasi neli kamatha ateng abang ke lahelo, alanglitum jongsi Hemprek vandet pulote kachesong ke chesong thai avelo mati. Neli kamatha ke lalo. Non asong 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 anta kopilo Hemprek amen si kachesong amek pavanglo, arong pavanglo. Ta lahai an le kachesong kali, le chesong thai masi avedet pu Hemprek si longtanglo pute chesong si mo avelo. Amo masi an thai avelo. Lasi neli labangso ning kethe pensi damlo. Pen haladak kedam pen alanglitum lapu pen chingki chethanlo. Lapu lapen pen alanglitum ajat pusitame photo ne kuplo lapen mapla nang-arvaklo. Lake neli ke ahoklo. Ason kaprek pen tangka poisa pen kali, neli ke Hemprek amen pensi damlo. Hemprek amen alangtum chingki chethanpo pulo, neli ke lahenlo. Neli ahin pen abang ke. La BJP atum Karbi Anglong akemang, Karbi Anglong arat akemang pachun vekji pu ning kachethe do ma nangli, ning kachethe do ma? Alangtum si ning hang mate pachun unlo labang ning thelo he. Alangtum si vanpo, Hemprek ke vanpo pu le atum ning hang mate unlo. Athe dak ilitum Karbi Anglong, Assam, mane India masi non ke sob BJP sorkar le mati di. Alangtum aning hang mate lake un. Aning hang heda alam lake chini thekde la. Ante nangli, anamtang ni kadokave tame theklong. Jiten Phangcho APHLC IT cell aphan nangli ahok APHLC kali pu kejong dam, kopi alamthe pensi pudam? Labangso ke alangliphan kedip alam do, bonta neli non kedipdedet si neli thu nangkoklo. Ahok, alangli amat ta jongsi alangliphan kehang abang do, tangka pen kebai abang do, bosonte alangli damji. Ta alangliphan hang abang avedet pusi damdedet chot ke mati. Langdam pote, alangli ta neli talent ans ke lang un-unde lang he. Alangli akar-i ke alang charsi un-e he. Neli ke charsi, kedamtang an neli ke charsi. Neli ke Hemprek, golat, ilitum Karbi Anglong Sixth Schedule ke implement nai, neli ke lake kaiketa ningjepo. Non BJP along dokok sitame neli abang ke Hemprek alam ke neli ke tengne dunde. Lapen neli non damji, arni neli chongdat chongdut pen din hajira, kurani poisa longle bote ne Sar Amarsing Tisso nangji tong damji ahok. Neli ning alam, neli ke alangliphan ning achethe alam, chethan damji lapen alang alam neli lam ithe karjulongji aphan neli adung an pe beleji. Lahelo. Lasi pu alangli pen kachethan pon ateng pulote alangli ning aklong chirot kut abangke Karbi Anglong akemang Hemprek alam aputhak di. Hemprek alam aputhak alangli Hemprek komat abangphusi vanji. Lapen komat asong atumsi vangji. Komat asongsi Hemprek aphan ke-othip. Hemprek jongsi itum Karbi Anglong angkang kemang kadokave akemang sitame Hemprek henlo. Hemprek jongsi non kadokave asong sitame akemang ke Hemprek. Hemprek jongsi longlo pulote asong asong kedo sita akam ta avelo. Lasi ilitum alangli pen ning aklong alam chethan ponlo, kopi apotsi BJP aphutu pachikupdun ma pulote athepi abangke alangli Hemprek, alangli BJP atum kamatha kimi pusi hokpon nangkokpo, la ingdeng isi abangke Amarsing Tisso alangli Hemprek apharman klemdunpo pu laso asihi kachikuridun. Lapen hadak lamthe kachepaklangdunpo, aning kachethe alangli BJP atum vanpo, Hemprek vanpo pu aning kachethe pensi alangli tame puthot APHLC asong pen kache-osi BJP along kachepa-okdunji mate kepangtangdunji aphansi dunlo. Sitame alangli kedun abangke tangka jongjung aphan kali sita alangli ning aklong alam abangke Hemprek henlo. Lapen alangli non kaningje pon ateng pute kadokave ta itum arjulonglo, alangli Hemprek abangke tengne ni. Lasi la non kevangji lang an aphan mate la non ove kimi atum aphan nangli ahin pen jasemet kepachini kangtungji mate kopine kethan ponji lapuson nangning hang atum. Neli kethan ponji alam abangke lahenlo, neli kason kaprek kelang la neli mane neli kedam ingtungte lapen neli kedam thekthe. Jasemet abangke mame BJP dunjui, mame APHLC dunjui, lahai alam le kachethan kenangsot aret kali. Neli ahin pen ateng abangke Hemprek aphan man kachesong atum, ahokpet kachesong atum aphansi neli ke kar-i. Halatum ahok chesong ma chesongse ma lahai chejong chepangthek arni nanglitanglo pusi neli ke matha dam. Neli kedamtang APHLC atum alongsi nangdodolo lapen APHLC atum tame Hemprek aphansi latum ta kachesong pulo, latum Hemprek aphansi latum ta kaningjelo lapen anpar tame J I Kathar kehai tame alangli tame Hemprek aphansi kachesong pulo, kedamtang lapen anpar tame alangli sitame keche kebe abhu ta ingthan nangji pu tame alanglisi kepangdak ponlo lapen anpar tame Sixth Schedule alam tame alanglisi kevanlo, kepangdaklo. Lasi alangli ta Hemprek apharmansi kachesong pulo. Tangte non nangli kaningje pon ateng pulo tangte Amarsing Tisso aphansi ako nangli ning chethe thurong. Laso alam aputhak nangli ko-an ke Karbi Anglong arat aphan paklar. Jasemet abangke Sar J I Kathar aphan neli thangta pume, alangli hai pute Hemprek kevan thekji lapen hangji lake chinilo. To bonsita non alangli keklembom akam kechengdun a-system lo. Lake non Sar Amarsing Tisso atum aputhak abangke non alangtum kedotang asorkar lo, lake aning hang betul na ta pechun unlo, labangke klardaklo. J I Kathar aning hanglo bositame alangli chepahai nanglang, alangli masi ningjelo. Si alangli hai nangjilang pu alam do. Anke kehai kepahai he la non kevangji alam an abangke neli ke monit aning kenep te thekde report rat si ingsaipo lapen rat si chinipo. BJP haiji haipo, Congress haiji haipo, ADC haiji haipo, APHLC haiji haipo. Lake rat alongsi dolo. Sitame neli ahin pen abangke non mat Hemprek vanpo pulo neli ke la kroilo. Vanvedet alangtum lake alangtum social media along chepaklang ateng. Vanvedet le pute lake pilo neli akemang ke Hemprek ajoine mati di. Apo lake neli kamatha apor dolang. Sita Hemprek abang kenangsot lo. Alangtum nangpachunpipedet le pute neli kar-i nangpachunpipe le mati. Non APHLC along pen BJP along dun ta lason thaklo. Apotsi lake ining hang si plengple le pute lake chitevar leng chitevar nangkokpo. Rat Karbi solangdo arat aphanta neli ning alam chethandaklo, neli ke lahelo. Akemang neli ke thangta kali. Neli ke Hemprek alam, Hemprek akam keklem, lapen ning achethe ateng pute Tribur Ingjin lo lake non ke aning hanghe puchot ti non dak itum Karbi Anglong CEM, EM, MP, MLA atum anta ho. Aning hanghe puchotlo. Aning hang te latum van unlo. Oi neli ta ning chethelo. Alangtum labangso alam aputhak nang-en chitche dam masi neli ke kroidunlo. Lahelo. Lasi alangliphan iti marju ponlonglo athepi abangke Hemprek alam, Hemprek alam si aning arlo chirukut Karbi atum kenang lapen kadokave angbong tame development ahin tame dolo lapen kaprek kaprek ahin dolo laso an tame amin ha pinang an aningkan pen tame kachesong abangke Hemprek. Arlo asong atum kedo ahut tame, atum tame inglong arlok thepai tereng atum tame, atum tame Hemprek aphan. Lapen asong kaprek kaprek atum tame asong seng tame Hemprek aphansi kemang. Lasi alangli tame Hemprek aphansi Karbi Anglong jokvan nangji, jok kejokvan nangji pu kamatha, monsam do nangji pu kamatha, alangli Hemprek long nangji pu kamatha aning chirot kut abangphu alangli Semson Terang ta idutlo Karbi akhei along pen abangke. Lasi ako puthot nangphan karju kangtung pen langthulo, nangli IG sir Jiten Phangcho aphan pudam nanglo, APHLC kali pu nangli kejongdam, nangliphan kopine nangkipu pon, parlo puson alamthe nangli chethekponlong ma nangli? Theklong, theklongle ke non rat chinilo ke. Athepi abang ke lahelo. Neliphan non to nanglitum ason nang-arju peme pulote neli thang alam ave, ning oi thai ave. Neli si EM along damlo. Hala abang ke post a-photo, hala kosonson a-photo non alam ke pilo, kaprek kaprek an pai thangtap do. Klardak alang le alang jongsi klem rapet dam rapet aphrang ahut na kepu alam ra. Jasemet adung peleji lapen adung pen alam, alang lam muk pensi ne arjuji punon. Alangli nangkarju apa ta video ke pi tame ke. Itu just alam neli chethanpo alangliphan. Andhai mondhai ma neli hem nangli leko pen alangli video post elo. Lam ke aron kali son ke. Nangli YouTuber nor IT se thekthe ong tame lam ke lapuson kali. Bang alam pen kerong pen ajoine abang ke alangli video pi nangne. Neli long vangnon. Neli dung nangpetnon. Neli alang long dodunjoi. Lam video nangtonnak. Ne, lapuson si pachap te ne dai dopo he. Kevangnon neliphan nang-arju pakano koson koson ma ong kedamtang arni lapuson lapuson pen ko non lapuson pen nak jo. Lasi rat atum manghu pronglo ba, rat atum aning oi abang dokokji. Apotsi nangliphan lahai alam kelongji aphansi neli nang-arjulo pute neli thanjirji le. Non lapuson kalidet apotsi ning oi. Video social media along pachethangji son aron kali. Lalo. Lasi alangli pen lamthe longponlo. Alangli kopi apotsi APHLC pen BJP dun ma, lapen anparta me Jiten Phangcho IT cell, APHLC IT cell aphan kopi alamthe pensi ahok APHLC kali pu kejong ta ma, hala tame alangli lamthe, anino lamthe chethanponlo. Lasi kejutsi nangliphan karju kangtung ma keralo. Non Karbi Anglong Autonomous Council along kedodun dak Duar Bagori MAC mate Education EM Richard Tokbi. Alangliphan, alangli keklem kedam kadokave ta rat chinilo, lapen nangli ahin tame alangliphan kopilo kaningje pon kangtung Education EM Richard Tokbi. Alangli ta klem, neli klem klip upe. Alangli klem-olo sita kepleng ple kedolang lake rat ta theklongle mati di. Pachorai thai masi avelo, lapen chongthui thai masi avelo. Alangli rap keso kun edam aphanta rap. Lapen pini school kedun atum osomar atum tangka pini fee kepi ave lahai atum aphanta rap, tekok teki atum aphanta inut banghini aphan lason kerap theklonglo. Lake kerap nangji abang nangdetpo, lake rapvek nangpo. Neli alangliphan ako alangli pen kachingki long abang ke arnisi dolang. Neli methang Duar Bagori methang EM lo sitame chingki longle pinlang, chethan longle pinlang, pu khas to khas ke arnisi an batlang. Lasi son the lahai si neli damlo he. Kachingki dam longji aphan. Alangli character ko-an dolo ma koson ma neli karju longji aphan kethek longji aphansi neli humri damlo. Lasi alangliphan neli nommat ro ra ta mave, sorsa ra ta mave. Neli ahin pen abang ke klardak alamlo. Si chorparpiklo, netum along porn chipi pen apot, lasi alangli ning alam klardak pen chethanlo, pi apotsi APHLC along pen BJP along kedun ma. Halabangso alam athepi alam kopi ma apot ma. Nanglitum kadokave angton pen arjulonglo, la kopi apot ma pulote Hemprek. Hemprek BJP atum Hemprek Amarsing Tisso MP alangli klemdunpo, pachundunpo pu labangso alam chak kethekdun long pensi, kachinidun pensi alangli BJP atum along chepokdunlo. Athepi alam abangke. Lalo lapen anparta me IT cell Jiten Phangcho aphan pi apotsi APHLC amonit kali lake pu kejongdam alamthe aputhak tame alangli pen klardak pen chethanponlo. Lasi nanglitum aphan kepaklangpon alamthe abangke pini abangke lapu-ansi kangton-iklo. Nanglitum netum a-video tame nanglitum share non, langponnon. Lapen anparta me netum Karbi Anglong News Channel pen kaprek kaprek ason lapen Duar Bagori angkang along kopi kopi koposon ma abirta tame nanglitum paklangponbomji. Lasi netum lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom. Sarihoti polling station along HSDF asong atum pen pherangke amei kangni. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarihoti PS along HSDF asong jakong kapangtangji aphan pura pherangke amei kangnipon. HSDF asong apharman mate khei longri apharman kachesong kangtangkring Rathari asong HSDF asong atum non malom dode sangse pen kaprek kaprek constituency along committee kesengpon asonthotsi Phaikuni achiklo niphai 16 arni kangsam apor porphai 6 apor malom Nilip constituency keparlo Sarihoti ahavar along puthot HSDF Rathari asong kimi kesengpon. HSDF Inglong ahavar Sarihuti Borlanglangso Borpung kapachariji arpu kepekpon maiphu John Ingti, dunmaiphu Ronjit Bey, chunbang Trison Rongphar, rap chunbang Godwinson Ingti, dhinrimbang Mohori Terang, bidisar Sing Ingti atum aphansi arpu pekponlo. Alanglitum pen HSDF asong along kachepa-okdun nangkok alamthe ke non kacharibom BJP arat chari asong atum tame Inglong ahavar aphan kelang kepangkre ajoinesi nelitum kaprek kaprek BJP, APHLC, Congress asong kadokave bang phokep sose atum methang methang asong aphan ning kachethe kave ajoinesi puthot Rajen Timung kachari keme HSDF rat chari asong along chepa-okdun nangkoklo puta John Ingti lapen ari sangho atum kadokave bang phokep sose atum methang methang rat chari asong pen che-o nangkoklo puta pherangke athengno ningje ponthu. Lapen hapu Nilip constituency maiphu Enosh Ingti pen kaningje pon ke nelitum Nilip constituency along kaprek kaprek along ta HSDF keseng ponthuji dolang. Lapen kevangji MLA kilik lapen MAC kilik ahut ke ongdung pen vote kapalongji aphan ta chesik bomlo puta than pon. Kadokave bang phokep sose arat atum HSDF aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Sarihuti HSDF committee keseng pon along kachetongdun Nilip constituency maiphu Enosh Ingti, chunbang Gilbert Tokbi, bidisar Robinson Tokbi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Nilip Chokiala pen Arvan Teron nangkelo birta, Karbi Anglong News Channel. Si media korte aphan chupha pen kevang apot alangliphan choparpiklo. Pining ve ladak nelitum Sarihuti havar along itum ladak PS keseng meeting itum pining ve pen cheng ponlo. Cheng pen itum ningve dak Sarihuti PS aphan itum ke, PS ningve pen pathir tanglo, ningve pen ingni pon chenglo. Lasi ladak Sarihuti PS along nelitum arpu kepek pon lahelo. President arpu lake akehai John Ingti Kathar. Alangli helo, alangliphansi President arpu ningve pen ladak Sarihuti PS aphan alangliphansi President arpu pek ponlo. Lapen adunthu ke Secretary lake akehai Trison Rongphar. Alangliphansi Sarihuti PS along alangtum aphan kejaji aphan arpu pi pon tanglo. Lapen ke Vice President lake Ronjit Bey. Lapen ke Assistant Secretary lake Good Ingti. Lapen ke Journalist lake Mohon Terang. Lapen ke bidisar abang ke Sing Ingti. Alanglitum dak Sarihuti PS along abang ke alanglitum pensi japon pon ningve pen alangtum un-an pen ajakong kepangtang ponji akehai Sir Rajen Timung keja political HSDF a party, regional political alanglitum laso party pangtang aphan lapu langthak asai dak Sarihuti pen cheng ponpo pu Borlangso kadokave tame alanglitum dak pen cheng ponpo, ningve pen cheng ponpo. Nangchetongdun journalist korte aphan akero pilo. Meeting ko apor sami apor ke-en pen bitum along nangchetong. Hini alam ke lason helo, neli men lake John Ingti, dak Sarihuti malo Nihangde arong. Pining ve helo first lo neli party along president arpu kedeng nangcheng. Si neli asabo pini chokche sitame diya pon tha. HSDF Sir Rajen Timung kechari pon labangso party nelitum ningje theklong pen ajoksi nelitum armu chetong-o sitame ningve kechengsi neli hem along masi ningve press meet do ponlo. Lasi nelitum ning kachethe ladak proper Chokihola CC committee atum neli hem vanglo. Lapen ajok nelitum ta la area isi chingrumsi kesar atum tame do. Pen penang an arlosomar atum tame do, semi dang chetong dalo. Nelitum kecho ok an cho peme pensi nelitum a-program nangkecho longlo, choro pen. Neli non amat Sarihuti PS along president arpu temlo. Pen lapu neli ri arvinat kangni Sir Trison Rongphar alangli ke general secretary si arpu denglo. Pen hapu Bey sangho Ronjit Bey alangli vice president. Lapen no apar chot abang hala alangli abang ke Goodwill Ingti, alangli ke assistant secretary si alangli arpu deng ponlo. Pen nelitum La-ansi piningve pati nung tek kardom. Kedamtang nanglitum pini a-party along lapuson kedodun do ma? Kedamtang nelitum party pekjam pekjam do, BJP along ta do, APHLC along ta do, lapen nelitum independence party along tame kedodun atum dam do. La nelitum party song thom phli chingrumpet pensi ningve abangke HSTF a-party abangke kejoin lo. Lapen ningvesi a-committee tame sengpondetlo. Lapen apar tame akesar atum ta inut banghini atum alangtum bidisar nangklem atum ta do. Lapen apar tame Dihin Rimbang tame nelitum chejongpon-etlo. Lapen nelitum arpu chetang-et-elang tame nelitum chejongponbomlang. Lapen nelitum Saruti area abangke HSDF kepangtangji aphan nelitum anpen bor-iponpo pusi tarang lo pachinidun. Kedamtang party nanglitum kopi athe ning kachethe kave pen ajoksi HSDF along kachepa-okdunlo? Ning chethe mane APHLC aphan ning chethe bonsitame non aphi-ong pen nelitum haijang masi APHLC a kedodunbom akorte ingjordun tame ning chethe thai dalo lapen apar tame BJP lake ruling government lo sitame nelitum inglong aran aphan abangke la-an kelang keme-o chetheklongledet ason nangdaklo. Lapen apar tame neli abangke independence si dobom non amat ke. Neli abangke independence a-party alongsi dodunbomlang non amat ke lapu party lapu party pu neli adelang. Tame rat atum tame ning chethe kavedet pen ajoksi pini labangso party along kevanglo pusi neli ning chethelo. Bang anlo nangli HSDF along kedodun ke? Ini ke nelitum der ulo masi bang phokep throkkep bak do ningve kevang bomlang pusi neli ning chethe dam do. Kaipholangso asor inut Hewali Terangpi mate Rasenja Terangpi bang 16 abangpi atum amen pen microfinance along loan nang-enpi tha pu pen enpidet aphi tupipedet amat Kaipholangso animarli atum kesung nang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kaipholangso asor Hewali Terangpi mate Rasenja Terangpi pu arloso Kaipholangso asor asarpimar keduk kelak kelu kelomdet bang 16 abangpi atum aphan loan nang-enpi tha, kesungso kali ne tupo pusi anut anut aphan lamdok lamsam pen chongthui chobai pen anut anut aphan microfinance along loan pa-endun laplo. Bonsita bang 16 animarli atum amen pen enpi lapen nonke tupipedetlo. Hewali Terangpi mate Rasenja Terangpi bonsita tu un-edet pen ajok Karbi Anglong pen angtan an katjuilo. Rasenja Terangpi mate Hewali Terangpi aphan theklong bang aling ta nepchek ra nelitum aphan nangbirta iktha pusi kesungdet arat atum pen birta achotai along pen choningri padopo. Hewali Terangpi mate Rasenja Terangpi achor amen Dhoni Rongphar. Kesung kepho nang atum amen Klirdap Rongpharpi, Mina Tokbipi, Veronica Kropi, Rohila Lekthepi, Anjali Terangpi, Mili Lekthepi, Anjali Ingtipi, Kaso Terangpi, Roshmi Ronghangpi, Kaso Ronghangpi, Mala Terangpi, Moina Rongpipi, Gita Gowala, Gulapi Maru, Sumi Munda, alanglitum helo. Contact number 9365698637 along nangbirta iktha pusi kesung kepho atum pen choningri padopon. Kesungdet nimarli arat pen pherangke athengno nangkapachinidun alamthe an angton pen arju ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Kopi apotsi nelitum aphan non apor tongsekot pen nelitum aphan kopi apotsi nangkehang iklo nangtum? Pini en neli men pen loan endetlo duita. Sitting isi, pherjon isi. Nangrap vek thate pu hini. Nang en, nangchoningri hi nangkechohang. Che hem isi pulo pidetlo nelitum ta. Ke Tangte la non la nangtum anung karjap prong atum ke kopisi nangkarjap dun prong lo ke? La-an ta kalanglo. La gute ta. La-an ta kalanglo. Oh, bang 21 bong ke bongli banghini ke vangvelang. Bang 16 ni bang 21 tangke chinine dal hengke rong mena dolang vangvelang. Vangvelang. Tangte laso arloso amen kosonlo? Amen te, amen ke bang sonthom po, isi ke Hewali Terangpi, ke Rasenja Terangpi pu isi ke. Kalang dei. Te laso arloso adang ke koson pensi nanglitum aphan, laso alun pen nangtum aphan nangpasung kangtung pen ikatjui longlok, detail samsam. To thana ni, neli chington ong ho. Kami chini kedetlo. Kopi hani? Ela non ason nelitum aphan, lason ninghon duk nangkebi kangji puke nelitum chini kedetlo. Sitame pini arni ke nelitum kesung nailo, la inut ajoine pen nelitum rat det kesung nanglo. Nelitum ta din hajira dun chot, bagan ta kam choklem chot ke nelitum ta konat pen lo mati ketu-ikpo. Sitame pini arni ke nelitum sung nangkok ajoine lo, hem isi kachinghon. Ili Karbi isi chinghon nangji pu ajoine nelitum lason ning kachethap ajoine si, alangphan chokha ajoine si nelitum pikdetlo. Alangli nelitum aphan chethanlo, osomar admission ji paisa ave pu alangli nelitum aphan nangchordom krup si, nelitum aphan labangso alun nangpa-endunlo, anuttin aphan sitame, anuttin aphan kethan isonlo. Sitame nelitum chinine, la along ta en, along ta en pu nelitum chinine. Sitame non abotor ke alanglitum tame, nelitum aphan labangso akesung nangtekang pu ajoine si nelitum abang ke non kesung nangkok ke lahenlo. Konat pensi nelitum ketupo ma, lasi nahok le do sitame labangso alun ke nanglitum aphan nangpa-close pivek nangpo lapen nanglitum aphan tame nangchoningrilo, nahok tame latum aphan nangripi-ikvek tha. Nelitum aphan ala, alanglitum aphan longlo pote nelitum aphan nangkhobor-ikvek tha. Lasi nanglitum rat det Karbi akhei atum aphan nelitum nangchoningrilo. Nelitum aphan nangjinso ra, labangso arloso aphan nelitum aphan nangripi ra, labangso ahem along van ra, nelitum aphan labangso alun along nangtupivek tha pusi nanglitum aphan tame nangchoningrilo. Laso alun endet pen chiklo jon ko-an si nangkepi kanglo? Neliphan abang ke ningkan isi, chokche na, chiklo jon sirkep lo nangtupi kang ke, ke lapen. Alun ke tame ko-an lo? Alun ke ningkan hini. Anke chiklo jon alongsi 414. Anke nelitum ke 414 pote nelitum methang osomar ta dolang. Nelitum methang kecho ta dolang. Nelitum methang kachetui aphan ta dolang ke nelitum nap pen lo. Din hajira dun chot ke. Kacholong ta kali nang so. Chicholongle. Chicholongle sitame non ke mane alanglitum alongsi nelitum aphan alam chak pen ateng nangchepapleng pote nelitum tame chitupo, ako alanglitum tame phone nangchekor pen nelitum mo aphi tame nangchiti nangchipidetpo. Non abang ke nelitum ta sungpo, amatsi nangpithektedetlo pusitame alanglitum alam chak ave non botor ke. Alanglitum sob aphan tame nelitum aphan nang-block iklaplo. Ke non ta nelitum aphan ke jo nanglitum tame nangtheklong din hajira ketun pensi non ta nelitum kevang. Ke nelitum nap pensi chotu-ikpo ma. Lasi nanglitum nahok le do sitame alanglitum aphan nangripi ra, nelitum aphan labangso alun ketuji aphan tame nanglitum nangbor-ipidun tha pusi nanglitum aphan nangchoningridunlo. Te so arloso lapen apinso konatsi dolo non exactly nangtum chini ma? Nelitum kachini abang ke Chennai tong ke dolo ne, mate Hyderabad tong dolo ne, sitame alanglitum la Karbi Anglong ke ave, alanglitum tame ha khelo dia si dopo bo. Aproyar atum an tame patulaplo. Nangkepatulong nelitum tame chirilo. Chiri ta damlo. Batai hini kethom chiri damlo sitame alanglitum ta aproyar atum an ta nangpatudunlok lam anta. Ladak si do, dak si do puta nangthan ahe nelitum aphan. Nangkepatuloklok nelitum aphan lasi. Nahok le do sitame alanglitum chevang ra labangso alun kevang ke nangpa-close pivek noi. Nelitum kadokave tame kesung angse lo non ke. Ke non apor ke nelitum Christmas ta nangkelelo. Ke nelitum hapu kachirung kacherek ta do, lun si tupo ma, neli osomar atum aphansi piri chiripo ma, nelitum kecho si chopo ma. Mante lun si tupo ma, lasi nahok le do sitame nangchehumri ra labangso alun abang nangpa-close pivek tha. Lasi nangchoningrilo nanglitum kadokave aphan tame. Lasi nanglitum kahelo kachongdat kedo atum, Chennai kedo, Hyderabad kedo, Kerala kedo, ketum aphan ta Bangalore kedo atum an aphan tame nanglitum aphan nangchoningrilo, kadokave Karbi atum aphan tame nanglitum labangso arloso apinso aphan nanglitum theklong pote nelitum aphan nangpachini-ik tha. Nelitum a-number tame nelitum nangchipi-ikpo. Nelitum aphan nangpachini ra nangthan-ikvek tha nanglitum thek-iklonglo pote. Pi nanglitum la non nanglinung kedo atum aphan kopi koson pensi nanglitum laso arloso alun endet pen nangkikang kedet koson pensi nangtum akiludun buk lo? Chichirinedetlo ik labang ke. Anke alang documents nanghanglo. Alangli abang ke neli than vanglo he. Ekeng sitame nangchardomlo, documents nangpithate. Son son osomar school lidun mo ave, admission en mo ave pusi alang nangpulo he. Anke nelitum ke hem isivet rong isivet, purial isivet mati. Amat kachinghon seroi ajoine ma nelitum abang documents si pidetlo. Anke alang laso dak alang documents pidet ra dak alang loan pini hai sitame enlo. Nelitum amen pen sitame alang poisa cholo. Nelitum abang sekai sita chichodun longle. Ke alang nangchopidetlo, alang laso dak ningkan isi ne amui ke alang nangtupilo he. Nangtupilong ke laso ningkan abang ke alang nangtupipedetlo. De alang ke, alang ta la pinso aphan ta alang chingkilonglo. Alang pi hala pinan abang ta he. Chingki longlong ke alang chiklo jon ngire ebe. September, October, November ansi alang nangchak le nangtupi tha pulote ke nelitum la November an tupilo. Anke non November 2 days tame alangtum thang khobor ta nelitum aphan nangpipe. Phone number anta alang nang block etlo nelitum aphan, anuttin a-number anta. Eng nang block etlo. Te laso arloso ke nangtum rong isivet ma, mate akaprek tanglo? Laso arloso nangphan nangkipi atum ke nangtum rong isivetlo ma? Hem isivetlo, rong isi chot ta kali. Hem isivetlo, purial isivetlo nelitum ke. Nongka nonte alun nangke-enpidun ke, longvet ma longji? Longvet ave neliphan ke, sitin pen samastha. La-an ta tang, lang ma? La-an dolang. La non la satin pen samastha pangrumpetlo te nelitum 80,000 apoisa alanglitum longlong nang hela. Anke nelitum konat pen la-an an akeduk nelitum ketupo. Nelitum ta ne somar do mati di. Paporhi nangkok, pacharli nangkok, laso apotsi alangtum nahok pen sitame laso lun ke alangtum nangchituvek nangpo. ইয়াৰ বিষয়ে কি হ'ল? মই গীতা গোৱালা। ৰচনজা আমাৰ ঘৰ গৈছিলে। গৈ আমাক কৈছে যে, "তহঁতৰ ডকুমেণ্টছ দিয়কচোন বোলে, মোক লোন ওলাই দিয়ক বোলে, মোৰ ঘৰত ইমান দিগদাৰ হৈছে, ইমান হেৰি প্ৰব্লেম হৈছে বোলে।" আমাৰ ঘৰ গৈ আমাৰ ভৰি হাত ধৰিছে বোলে, "মই একো খেলি মেলি নকৰোঁ বোলে, মোক ওলাই দিয়কচোন" বুলি 2 দিন, 3 দিন গৈছে আমাৰ ঘৰ, আমাৰ ঘৰ গৈ কান্দিছে, "আমাক ওলাই দেচোন পইচাটো", এনেকা কৈছে। আমি কৈছোঁ, "তই খেলি মেলি কৰিবি নেকি?" "নকৰোঁ বোলে, তহঁতৰ একো প্ৰব্লেম নহয় বোলে, আমাক ওলাই দিয়ক পইচাটো" বুলি এনেকা কৈছে। একদম কান্দিছে, ক'ত কি কৰিছে। তাৰপিছত পইচাটো ওলাই দিয়াৰ পিছত সি লৈ গ'ল, লৈ এটাহে কিস্তি ভৰিছে, ভৰি পেলাই মানুহটো নেক্সট কিস্তিত পলাই দিলে। আমি ক'ৰ পৰা পাম ভৰিবলৈ? ভৰিবলৈ নোৱাৰিছে। অ, এটাহে কিস্তি দিছে। আমি তেতিয়া আমাৰো কাম চাম নাই, একদম গোটেই পইচা বিচাৰি বিচাৰি আমি উদ্ধাৰ কৰি পেলাই দিছে। এতিয়া এনেকা নকৰিব লাগে নহয়, ক'ত পলালে, নাম্বাৰ দিছে, নাম্বাৰো ফোন কৰিছে, আমাৰ ব্লক ব্লক দেখাইছে, ফোন কৰিলেও নুঠায়। অ, 20। অ, লৈছে, লৈ পেলাই এনেকা নকৰিব লাগে নে, সি পলাই দিলে। এতিয়া আমি ক'ৰ পৰা ভৰিম, ক'ত আছে সেই তাক ওলাই দিব লাগে। ক'ত চেন্নাই নে ক'ত পলাই গৈছে বোলে। এতিয়া আমি ক'ত বিচাৰিম তাক? সেইকাৰণে আমি এইটো মাতিছোঁ ওলাই দিবৰ কাৰণে তাক। আপোনাৰ গাঁৱটো ক'ত? আমাৰ ঘৰ ইয়াতে কাকচাং। কাকচাং। নামটো? নামটো গীতা গোৱালা। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.